Nap mei nahalan, tenap teman Bible pungao-a Jeremiah chapter 36 verse 1 to 32 mepu yahpei ngohnang. Kahwangpa teingao Jeremiah-e nyanyangki. Kahwange kahtalan-e wün yejaipe toimeng linge ngaolei iye, ülao kahwanglante khümme iman ja ja toiye, hokke wünpu hatüolan ngeyange iman yejeilei ma shaoshipu phalak üja she iyangki. Kahwange Israel kahtalan jingne lai ja nyanlak Jeremiah te i, scroll me tao ipu üshei nyantüoh. Jeremiah yak nyanpa Baruch-e Kahwange ipu khongkümpu nyanyangki, hüyange kahtalante i haoyangki. Kahwange ngaopu ngao jayange kahtalan yonge nyam, hatüo scroll ahngpa te pha, aope ahngpa-e Kahwang ngaolan jaiya pei mongshih-e ngai. Hatüo wünte jakke wüntüoh she i. Hüpoi Kahwange jampu phei Jeremiah hei Baruch nyi ülao scroll me nyanne okyangki.